أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما قال الله تعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dan salam sejahtera. Selamat pagi tuan-tuan. Alhamdulillah hari ini bersama dengan saya Ustaz Suhail Al-Jimin dalam satu tazkirah. Satu tazkirah berkaitan dengan akhlak kita ini. Akhlak. Tuan-tuan, akhlak. Bagaimana akhlak itu membina kita di dalam kehidupan dunia ini. Dalam dunia ini tuan-tuan, ingatlah. Dalam dunia ini kita akan jumpa dengan manusia yang berbagai jenis manusia. Ya, berbagai jenis manusia. Ada yang berakhlak mulia, ada yang tidak berakhlak mulia. Ada pula yang pura-pura yang tidak ada akhlak. Ada yang pura-pura suka dengan kita. Ada yang apa lagi? Ada yang langsung tidak suka dengan kita. Ada yang kebanyakannya adalah dia suka dengan kita lah. Astagfirullahaladzim. Ada yang dia kata lagi, ada yang mengejek kita, ada yang tidak yakin dengan kita. Macamlah dia itu semuanya bagus sangat. Ingatlah tuan-tuan dan sekalian, kehidupan kita di dunia ini umpama roda kereta. Ada kereta ya. Kerana dalam kereta kita itu ada satu jenis roda, yang mana roda ini tuan-tuan, dia akan berada di atas, dia akan berada di bawah. Bila dia berpusing di atas, di bawah, di atas berpusing, lama-lama mulanya kita berada di bawah, lepas itu kita berada di atas, di tengah, lepas itu di atas, lepas itu di tengah, lepas itu di bawah balik. Ingatlah, itulah kehidupan kita di dunia ini. Maka ingatlah, seberat manapun, apapun kehidupan kita ini di dunia ini, tuan-tuan, puan, rakan-rakan sekalian yang berada di hadapan saya ini, tuan-tuan, sahabat-sahabatku sekalian, sesulit manapun, apapun cubaan yang Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita hidup di dunia ini, sesulit mananya cabaran-cabaran itu datang kepada kita berupa pisau yang tajam, berupa pisau yang setumpul, pedang yang tumpul, macam-macam dia akan datang di hadapan kita ini. Ingat, janganlah tuan-tuan pernah mengambil jalan pintas untuk membalas kejahatan mereka ini. Jangan pernah. Islam tidak suka tentang itu. Tapi kita hendaklah, bila kita menghadapi segala dugaan-dugaan itu, tuan-tuan, sesulit manapun dalam cubaan kita ini, maka ambillah tindakan yang sebaiknya. Itu akhlak Islam yang ajar kita, yaitu Rasulullah bagi tahu kepada kita ialah balaslah kejahatan orang lain itu dengan doa, dengan istighfar untuknya, dan dengan doa supaya kita jangan melakukan kejahatan dia, dan jangan sesekali balas kejahatan dia itu. Biarlah Allah yang balas kejahatan dia itu. Masya Allah. Hari ini tuan-tuan, saya akan berkongsi tentang maaf ya. Sifat pemaaf. Adakah Islam mengajar kita ini menjadi seorang pemaaf? Mestilah Islam akan mengajar kita ini, jadi kita ini menjadi seorang yang pemaaf. Tuan-tuan yang dirahmati sekali. Kita kena tahu tentang sesuatu yang tentang maaf ini, tuan-tuan. InsyaAllah saya akan kongsikanlah tentang bagaimana motivasi atau anda. Saya ini pun suka kepada motivasi. Ceramah dan motivasi tidak sama. Hari ini saya akan bercerita tentang tazkirah berkaitan dengan pemaaf. Adakah dalilnya dalam Islam? Maksud dan tuan, apakah maksud dan dalil pemaaf ini dalam Islam, tuan? Maksud pemaaf dari segi bahasa ya. Pemaaf, manusia yang pemaaf ialah melepaskan ataupun membebaskan. Itu dari sudut bahasa. Dari sudut istilah pula, pemaaf ini adalah istilah Islam. Syara Islam ialah
melepaskan seseorang daripada kesalahan dan membebaskannya daripada hukuman. Masya Allah. Allahu Akbar. Ingat ya. Dan dalil nakli. Ada dalil nakli. Dalil nakli, tuan-tuan, ada dua. Kalau kita, dalam Islam, kita menemukan dua dalil. Satu dalil akli, menggunakan otak. Dua, dalil nakli, bersandarkan kepada Al-Quran ataupun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, firman Allah Subhanahu wa taala, wa an ta'fu kata Allah Subhanahu wa taala, aqrabu lit-taqwa. Dalam surah Al-Baqarah ayat 237. Dan perbuatan kamu memberikan kemaafan itu lebih hampir kepada takwa. Masya Allah. Islam ajar macam itu. Allah ajar kepada Muhammad. Wahai Muhammad, tahukah kau pada pada awal Islam, tahukah kamu wahai Muhammad bahawa orang-orang ini yang masuk Islam setelah pembukaan kota Mekah, inilah yang orang-orang inilah yang mau menyiksa umat Islam dahulu. Kan betul kan? Yang membunuh tuan-tuan pakcik Rasulullah SAW, seorang hamba di medan perang, yaitu Hamzah bin Abdul Muttalib itu adalah seorang hamba yang membunuh. Tapi apabila yang membunuh itu tuan-tuan masuk Islam, apa yang Rasulullah buat? Wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa. Masya-Allah. Jadi kita ambil tuan-tuan sebagai seorang yang pemaaf ini. Kita maafkan dia dan kita doakan dia. Dan juga kita hendaklah berdoa kepada Allah supaya tidak melakukan perkara yang menyebabkan dia disusah. Malaslah dengan sesuatu yang lebih baik. Itu Islam yang suruh. Maka itulah begitu, dan perbuatan kamu memberikan kemaafan itu lebih hampir kepada takwa. Dia takut ya. Takwa ini takut. Takwa dari segi bahasa ialah takut. Tapi dari segi istilah, takwa ini tuan-tuan yang dirahmati sekalian adalah kita takut kepada Allah SWT. Memanglah takut kepada Allah, dan kita melakukan perkara yang Allah suruh. Allah suruh apa? Salat. Allah suruh apa? Buat baik. Allah suruh apa? Begini. Dan meninggalkan apa yang Allah tidak suruh, yang Allah murka, tinggalkan. Dan sungguhnya surga itu dipenuhi oleh orang-orang yang banyak dosa, tapi bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, dialah kita ini orang-orang yang sentiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Contoh sifat pemaaf Rasulullah SAW yang saya akan bawakan di sini. Rasulullah contoh kita. Dakwah Rasulullah SAW telah menerima tentangan dan ditolak oleh pemimpin kabilah Taif di Taif. Baginda dihina dan dilontar dengan batu sehingga badan baginda ini berdarah dan mengalami luka yang teruk. Tahukah? Yang paling Rasulullah SAW masa pergi Taif itu, apabila Rasulullah tidak diterima di Mekah, dakwah dia itu, Rasul pun berpikir, saya akan pergi Taif ini untuk berdakwah. Di Taif ini ada kaitan. Jadi Rasulullah SAW pergi di sana. Dia berdakwah. Berdakwah maksudnya adalah membawa kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Tuhan, mengingat Allah. Wahai penduduk Taif, dah sampai di Taif. Wahai penduduk Taif, hendaklah kamu masuk Islam. Masuk Islam pula. Tuhan kita Allah, Tuhan kita Allah, Tuhan kita Allah. Tetapi penduduk Taif pada masa itu, budak-budak disuruh ambil batu dan baling Rasulullah SAW. Baling. Sehingga Rasulullah SAW menjadi badan ini berluka darah. Rasulullah Nabi Muhammad ini seorang pahlawan. Rasulullah 16 tahun sudah ikut perang. Bayangkan saja, ikut perang untuk kabilah. Seorang pahlawan, kan? Sangat jauh setakat terbatu. Masya Allah, kan? Maka teman-teman, Allah SWT mengutuskan malaikat Jibril alaihissalam dan malaikat penjaga gunung. Teman-teman, gunung-gunung di dunia semua ini ada dia punya penjaga. Ada yang menjaganya malaikat, teman-teman. Dia bergegar gempa bumi, kita bilang. Apa hal jadi itu? Malaikat pun begitu. Ya Allah, kenapa ini gunung bergegar ini? Sebab adalah itu sebabnya. Kemudian dan malaikat penjaga gunung untuk menghempap gunung ke atas penduduk Taif. Malaikat Tuhan sudah lama hidup, Tuhan. Malaikat ini sudah lama malaikat. Jibril adalah ciptaan Allah yang lama sudah hidup. Malaikat penjaga gunung yang bilang, apa hari Rasulullah, kamu umban seorang nabi, seorang rasul, kekasih Allah ini. Malaikat jadi jumpa malaikat Jibril.
Kemudian dia beritahu oleh Jibril. Apabila diberitahu oleh Jibril, Rasulullah SAW pun menjawab, "Wahai Jibril, janganlah lakukan kepada mereka, biarkanlah saya menghadapi tentangan mereka dengan sabar. Biarlah saya hadapi saja." Kata malaikat Jibril. Jibril kan, "Wahai Muhammad," dia bilang, "kalaulah setitis darah yang umban ini jatuh ke bumi, habis semua ini Gunung Taib. Saya terbalik ini gunung di sini, hempap jurang ini." Rasulullah beritahu macam mana? Pemaafan yang Rasulullah SAW ini kita ambil. Janganlah, tak payah, janganlah. Rasul ambil dia punya kain nih, baju, lap nih, supaya darah itu tidak menitis di bumi. Takut. Apa Rasul beritahu? Supaya biasa satu orang sini. Jangan kamu maksud campur. Mereka dengan sabar itu masalah. Semoga Allah SWT akan melahirkan daripada zuriat mereka ini orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa Rasulullah, "Ya Allah, aku mohon padamu ya Allah, walaupun mereka tidak suka sebenarnya hari ini, saya mohon ya Allah agar zuriat yang lahir daripada penduduk Taif ini yang akan beriman, yang akan menjadi pejuang untuk agama Allah Subhanahu wa taala." Doa Rasulullah tengah diumban orang ini, tapi di tengah berdoa, "Ya Allah." Malaikat datang sudah ini. Makasih Rasulullah beritahu, "Ya Allah, janganlah," macam inilah. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, biarkanlah." Macam mana? "Ya Allah, lahirkanlah daripada zuriat yang mengumban saya ini, yang anak-anak mereka ini adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala." Lihatlah Yaman sekarang. Semua yang lahir di sana kebanyakannya adalah orang yang memperjuangkan Islam, mengatakan la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Dan Nabi Muhammad yang kamu umban itu dulu adalah seorang Rasul kasih Allah. Dia beritahu kepada anak-anak dia. Jadi orang menjadi balas dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda Rasulullah SAW berdoa, "Ya Allah, berikanlah hidayah kepada kaumku." Nabi Muhammad SAW, bila Nabi Muhammad sebelum wafat, dia beritahu, malaikat Jibril datang nih, "Wahai Muhammad, sampai masa nih, sebelum macam mana keadaan dengan umat saya nanti? Mohon pada Allah pun ngasih makbul." Jadi Nabi Muhammad dia kan, Rasulullah SAW merupakan umat kita ni, umat Nabi Muhammad selalu, kita tidak, umat macam kita ni tidak akan jumpa Rasulullah SAW. Kita merindui Rasulullah. Nampak pun tidak kita nampak rambut Rasulullah, rambut pakaian Nabi Muhammad SAW, apalagi pedang dan sebagainya kan. Itu sebenarnya adalah yang kita boleh lihat. Tapi batang tubuh Rasulullah ada jumpa. Siapa yang pergi Madinah, jumpa kubur. Dia punya makam saja kan. Allah Akbar. Tapi tuan-tuan, tahukah kita bahawa Rasulullah telah mendoakan penduduk Taif ini, "Ya Allah, berikanlah hidayah kepada kaumku." Apa lagi? Taif lah. Bagaimana Rasulullah sayang kepada kita ini. Tuan-tuan, arasy Allah Subhanahu wa taala apabila di hari kiamat nanti di padang mahsyar, di sebelah kanan nih adalah Nabi Musa alaihissalam, kata Rasulullah. Sebelah kiri itu Nabi Muhammad, saya sendiri. Kenapa? Sebab sebelah kanan ini surga. Arasy ini, tuan-tuan, arasy Allah sebelah kanan. Ini tempat Nabi Musa lah, tempat duduk kan. Sebelah kiri ini, tuan-tuan, adalah Rasulullah SAW, sebelah kiri. Kenapa? Ya Rasulullah, kenapa Rasulullah pergi sebelah kiri? Sahabat tanyalah, ini untuk ilmu kita ya. Jadi Rasulullah beritahu, "Saya mau lihat kaum, saya mau bantu saya punya umat ini, umat saya ini," kata Rasulullah SAW, "supaya mereka ini saya mau bagi syafaat." Rasulullah beritahu, "Ya Allah, berikanlah saya syafaat nanti untuk membantu umatku daripada masuk neraka." Bayangkan Rasulullah sayang kepada kita. Yang ini kaum Rasulullah SAW, berikanlah hidayah kepada kaumku. Sebenarnya di Taif ini sebenarnya ada kaitan dengan bangsa Arab nih. Ya Rasulullah SAW dia pergi sana, dia pergilah sama dia punya saya pergi sana mantau sebenarnya kaum kerabat, dia terima saya. Ini dakwah Rasulullah SAW, dakwah beriman. Rasulullah beritahu, "Berikanlah hidayah kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak tahu." Ya Allah. Jadi apa yang Rasul buat? Rasulullah sentiasa redha, berlapang dada dan memaafkan kesalahan orang lain. Masya Allah, tuan-tuan, tidak salah berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam Al-Quran ramai yang orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ini,
Diorang macam tidak berapa suka dengan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran disebutkan. Contohnya dalam peristiwa Parit kan. Ini cerita tentang Yahudi dan Nasrani. Dulu Yahudi ini satu agama yang berpandukan kepada firman Allah, kepada kitab Allah, seperti kitab Taurat, Zabur dan Taurat. Kemudian selepas itu setelah berlaku itu, kemudian Nasrani, Nabi Isa alaihissalam, dan ketika mana cerita dalam Al-Quran tentang peristiwa tentang Parit, itu ramai di kalangan masa itu. Nabi Isa alaihissalam, agama masa itu agama Nasrani, kemudian mereka menganut agama Nasrani yang pada masa itu, pada zaman Nabi Isa alaihissalam itu, dan mereka ramai dihumban ke dalam parit dan dibunuh, dituang minyak dan dibunuh pada zaman itu. Jadi mereka berkata, ya Allah, kami beriman kepada Allah. Kenapa dan kami mengatakan iman la ilaha illallah itu kami dibunuh sedemikian? Allah akan mereka di ahli syurga. Masya Allah, itu janji Allah dalam Quran. Baca dalam Quran ya. Kalau dalam pertandingan majlis dalam Quran, kalau berdua sekolah ni ada ni. Kisah kedua tentang kemaafan ya. Allah pun Maha Pemaaf, Al-Afi. Allah ni Mu'afi, Maha Pemaaf ya. Habbar bin Aswad merupakan seorang yang terkenal memusuhi Islam dan banyak menyakiti. Habbar ni kan menyakiti hati orang Islam. Dia juga pernah menyakiti putri Rasulullah SAW, yaitu Zainab. Rasulullah ada 7 anak. Rasulullah 3 laki-laki, 4 perempuan. Zainab Rasulullah anak Rasulullah SAW. Ketika Zainab menaiki unta semasa dalam perjalanan ke Madinah, Habbar telah memanah unta itu hingga jatuh. Kemudian Zainab terhumban dari atas unta menyebabkan gugur kandungannya. Bayangkan saja. Namun dalam peristiwa pembukaan kota Mekah, Rasulullah SAW memaafkan Habbar, yaitu apabila beliau menemui Rasulullah SAW dan memohon maaf. Habbar kemudian memeluk Islam. Begitulah hebatnya akhlak yang dipamerkan oleh Rasulullah SAW. Inna fatahna laka fatham mubina. Sebab turun ayat 4 pembukaan kota Mekah. Jadi dalam Inna fatahna laka fatham mubina itu Rasulullah pun gembira, ya Allah, sekarang aku telah kembali ke dunia, ke Mekah, dan aku telah membukanya, dan berhala-berhala itu Rasulullah telah hancurkan. Masya Allah. Dan ada memohon maaf dan rupawan adalah bersegera memohon maaf, bertemu muka dan bersalaman, mengakui kesalahan yang dilakukan, memulangkan hak atau barang yang diambil, berazam untuk tidak mengulangi kesalahan tersebut, ikhlas memohon kemaafan. Ada memberi kemaafan ialah memaafkan tanpa diminta, melupakan kesalahan orang terhadapnya, mengelakkan diri daripada bersifat dendam, bersangka baik terhadap orang yang memohon kemaafan, ikhlas memberi kemaafan. Masya Allah. Hikmah dalam bersifat pemaaf ini adalah satu, hikmah kepada individu, memberikan ketenangan jiwa. Jiwa kita tenang memaafkan orang ini, mendapat rahmat dan keampunan Allah SWT. Allah SWT itu Maha Pengampun dan Pemberi rahmat. Menzahirkan kepribadian muslim yang sebenar, itulah muslim yang sebenar, dan mendapat kemuliaan di sisi Allah SWT. Allah akan muliakan kita. Kemudian hikmah kepada masyarakat, itu individu yang kita pergi mohon maaf, kita memaafkan orang, itu perkara biasa. Dan hikmah kepada masyarakat hidup dalam keadaan harmoni. Yang kedua, mewujudkan sikap toleransi dalam masyarakat. Yang ketiga, mengangkat imej umat Islam dan Islam, kemudian menarik minat orang bukan Islam untuk mendalami agama Islam. Itulah sebab penumpang yang kita kena tahu. Dan ketahuilah bahawa apabila kita hidup di dunia ini, penumpang, kita akan menghadapi macam-macam cobaan. Dan saya akan bagilah beberapa motivasi untuk kita sebagai panduan untuk kita lah. Yaitu teman-teman, janganlah menyerah. Jangan menyerah. Saya ini suka motivasi ini ya. Jangan menyerah. Jangan kita menyerah, teman-teman. Kerana bila kita menyerah kalah. Bila ada masalah kita menyerah, oh inilah dia punya ni. Tidak, teman-teman. Ketahuilah bahwa jangan menyerah, kerana kebahagiaan akan hadir setelah kita bertungkus lumus bekerja. Setelah kita penat, insya-Allah kita akan berjaya. Contohnya teman-teman, dalam satu organisasi misalnya, kita sering teman-teman dilihat oleh kita punya ketua ini seorang yang kau tak boleh buat kerja lah.
bekerja tuan-tuan, dia mendownkan. Tapi sebagai seorang ketua bagi motivasi, janganlah, ini adalah isu kita. Maka berfikirlah, dan jangan menyerah jangan kau menyerah. Bekerjalah bagaimana? Berfikir, melaksanakannya supaya dia akan berjaya. Dan semua ini memerlukan kepada penataan, sama ada seluruh otak, memerlukan kepada kos, masa dan sebagainya. Yang pertama. Yang kedua, tonton, janganlah kita ini pernah penat. Jangan untuk bermimpi. Jangan pernah penat untuk bermimpi jika tidak dipenuhi. Ataupun janganlah kita pernah merasa dalam hati kita ini merasa penat, merasa kalau Indon capek, merasa lelah untuk bekerja. Sebab untuk bekerja jangan pernah merasa, kerana ketakutan akan kegagalan itu sebenarnya menjadi musuh kita. Kita takut untuk gagal, seharusnya dia ketakut untuk gagal itu sebenarnya perkara yang boleh menghalang kita sebenarnya. Dan seharusnya takut itu tidak menghalang kita dari jalan kejayaan. Kemudian penat itu tidak pernah dirasakan oleh mereka yang tidak mau berusaha. Ingat, penat itu tidak pernah dirasakan oleh mereka yang tidak berusaha. Maka berusahalah supaya Anda rasa penat dan Anda akan berjaya. Tuan-tuan, semakin keras kita bekerja untuk sesuatu, maka semakin besar kita merasakannya ketika mencapaikannya, kejayaan itu. Masya Allah. Kemudian kita hendaklah berlari. Berlarilah ketika kita boleh. Bekerjalah ketika kita boleh bekerja. Kalau kita hendak berjalan, berjalanlah. Yang penting berjalan. Merangkak jika tidak perlu. Jangan pernah menyerah, tapi jangan pernah menyerah. Orang yang tengah student sekarang ini, belajar itu susah. Karena ingat ini, karena buat begini, duit kurang, makan pun jadi kurus dan sebagainya. Itu adalah cabaran. Maka hadapi dia ini. Kerana apabila Anda berjaya, insya Allah adalah orang-orang yang hebat ya. Dan kita juga akan melihat tentang orang-orang yang berjaya ini tiada punya bakat, Pak. Tiada bakat. Orang berjaya tapi tiada bakat. Mereka hanya bekerja keras tuan-tuan. Lalu hasilnya tersengaja. Maka yang kita buat adalah orang yang berjaya ini, tuan-tuan, jika dia mempunyai bakat, insya Allah hasilnya akan hebat. Bagaimanakah bakat itu dihasilkan? Kesuksesan dihasilkan adalah dengan bekerja dan terus bekerja, insya Allah. Jadi saya rasa itu saja, dan yang baik itu Allah SWT. Kalau seperti diri saya sendiri, maka sama-samalah kita menjadi orang yang hebat di sisi Allah SWT. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jumpa lagi insya Allah. Sekian, terima kasih.